Taqbaylit a tigejdit ɣef yebna wexxam, ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t bac ad yeddu s lewqam. D kemmini d tigejdit ɣef tebna ddunit. Ɣur-m akk ay cedden isulas. Ɣur-m akk ay cedden isulas. Fell-am i tsenned tkufit d ucbaylu n zzit. D kemmini ay d aɛessas. D kemmini ay d aɛessas. Ma yella ṛṛay-im diri-t, ur terṣi ara tgejdit, kullec ad irab ar lsas. Taqbaylit a tigejdit ɣef yebna wexxam, ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t bac ad yeddu s lewqam. Kul yum weṣṣi argaz-im akked warraw-im, mel-asen iberdan yelhan. Jerreb kan deg yiman-im akken yella wexxam-im. Llan ula d lǧiran. Llan ula d lǧiran. Kkes tismin seg wul-im, lhi-d kan d ccɣel-im, ad tilim yakk di laman. A taqbaylit a tigejdit ɣef yebna wexxam, ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t bac ad yeddu s lewqam. Weṣṣi-ten akk yiwen yiwen, mi ttun fekker-iten. Mel-asen ṣṣwab d lmeɛqul. Mel-asen ṣṣwab d lmeɛqul. D acu lfayda n yiɛdawen siwa imeṭṭawen? Lxuf d lehlak n wul. Zik-nni terba tmeṭṭut. Zik-nni tesɛedda lbaṭel tmeṭṭut. Ad texdem, ar leɛca ad tɛelleq am umeqtaf. Akka? Tikli ḥafi. Taqendurt yiwet, ama d asemmiḍ, ama d iṭij. Akka? Ad texdem yerna ur tẓerr taxriḍt deg urgaz-is. Yerna awal ur s-t-id-yettak ara ma yebɣa. Tilawin n zik-nni nettak-iten ḥafat, ɛeryan, ccer, tiɣrit, lḥif, sebbaḍt i kulci, taduṭ, ad ruḥent ar lexla, ad d-agment, ad d-awint isɣaren, ad ruḥent ar tebḥirt, ad xedment taduṭ, ad rebbint. Ami tidur n tura, ḥaca portable, ḥaca la télé, a sidi. Azhat amzun d lxir, ncallah ad t-iḍeggem Rebbi tagnit. Ad s-tiḥrez Rebbi arraw-nsent, ad s-tiḥrez Rebbi irgazen-nsent. Ad t-tessiweḍ Rebbi lebɣa wa yebɣa-t, ncallah. Ig Rebbi d amerbuḥ aseggas, ncallah. Ig Rebbi kra n win i d-yusan ad d-yawi lbaraka, ad d-yawi liser, ncallah. Ig Rebbi tilawin akk, ncallah, s lehna lɛid-nsent akk anda llant.